Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, kam kerina perpulungen si ikelengi kami, salam sehat man banta kerina. Mari radu ras kita menaken PJJ-nta, rende kita nomor 358. Muliakanlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si erkeleng ate nandangi kami anak-anakNdu. Ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, i bas Kam numpak-numpak kami, i bas kerina perdalanen geluh kami. Kam enggo mereken keselamaten man kami. E maka tuhu-tuhu tendi kami ersurak muji gelarNdu. I bas paksa enda, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap guna ndengkehken kataNdu, ngerana Kam arah kemahenNdu, petangkas kataNdu e man kami kerina. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen PJJ-nta i bas paksa enda, ibuat i bas Kitab Efesus 1 ayat 3 seh 6. Bagenda katana, "Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa." Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungenta. Sekalenda kita ibaba kerna identitasta selaku kalak Kristen. E maka tema ningetken kita erkiteken keleng ateNa kita ijadiken Dibata jadi anak-anakNa. Perpulungen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna identitas, tep-tep jelma, tep-tep kita lit identitasta, lit ciri khasta, kekhususenta. Identitasta e, e me cerminen diri kita. Secara sederhana, sieteh kerna kartu identitas ntah pe KTP. Arah kartu identitas KTP enda banci sieteh ise pemilik KTP e, ise gelarna, janari ia, kai warga negarana, bage pe kai agamana, bahkan golongen darehna pe ieteh. Enda me ia identitas. Kalak Kristen lit identitasta. Identitasta selaku kalak Kristen banci saja secara lahiriah teridah, misalna arah KTP-nta tertulis i je Kristen. Bage pe arah aksesoris si pake kita, salib, e teridah kita maka kalak Kristen. I bas pintun rumahta tertulis i je Salom nina, e pe nggambarken maka kita kalak Kristen. Mungkin arah kita ngerana pe banci teridah identitasta selaku kalak Kristen. Misalna ngerana kita puji Tuhan, syukur man Tuhanta Jesus Kristus ninta. Enda kerina termasuk identitas. Tapi enda kerina identitas si bersifat lahiriah. Justru si paling penting e me kita meteh identitasta selaku kalak Kristen, identitas si tuhu-tuhu menggambarken diri kita, mencerminken ise kita selaku kalak si tek. I bas kitab Efesus enda, Paulus nulisken suratna man perpulungen Efesus. I bas suratna enda, Paulus ngataken bujur man Tuhan. Ikatakenna man perpulungen maka ia tuhu-tuhu ngataken bujur man Dibata, erdandanken identitas si enggo ibereken Dibata man kalak si tek. Arah renungenta enda lit telu identitasta selaku kalak si tek si icidahken Paulus. Si pertama e me, maka kita kalak Kristen e me kalak si ipasu-pasu Dibata, orang yang diberkati. Paulus ngataken bujur man Dibata i bas pasu-pasu si enggo ibereken Dibata man banta. Kita ipasu-pasuna alu erbage-bage pemere pertendin. Ntah pe biasa sigelari kita diberkati dengan berkat-berkat rohani. Erkiteken persadanta ras Kristus, kita la terjeng ipasu-pasu secara jasmani, tapi kita pe ibereken pemere-pemere pertendin. Jadi kita bukan hanya diberkati secara jasmani, misalna kesehatan, kecukupan, jabatan, keluarga, bukan hanya itu yang diberikan Tuhan kepada kita, tapi lebih dari itu, kita disediakan berkat-berkat rohani, berkat-berkat surgawi. Kai berkat-berkat surgawi e? E me keselamaten si idatken kita i bas Jesus Kristus, kegeluhen si rasa lalap. Statusta sebagai kalak si ipasu-pasu, kita enggo ndatken kegeluhen si rasa lalap. Endam identitasta selaku kalak si enggo ipasu-pasu Dibata. Identitasta enda mabai kita ngidah maka kita adalah orang yang diberkati, e maka i bas tindakenta pe teridah kita maba pasu-pasu man kalak si deban. Diberkati untuk memberikan berkat, menyampaikan berkat kepada orang lain. E maka lanai lit alasen man kalak Kristen, "Aku labo ngasup jadi pasu-pasu." Kita kerina ngasup jadi pasu-pasu i bas doni enda, sebab pasu-pasu Tuhan si mbelinna pe enggo iberekenNa man banta, e me kegeluhen si rasa lalap. E maka, arah identitasta enda, perpulungen ni Tuhan, mari kita hadir menjadi berkat di tengah-tengah doni enda. Si peduaken identitasta e me, kita e me bangsa pilihen Dibata. Identitas ini sangat mengagumkan, statusta sebagai bangsa pilihen Dibata. Kita adalah umat pilihan Tuhan. Jadi enda cukup mehaga. Kita ipilih Dibata erpalasken lias ateNa. Kita ipilih labo erdandanken kita metunggung. Kita ipilih i bas kinilatunnggungenta. Kita ipilih i bas keberdosanta. E makana Tuhan Jesus pe ngatakenca i bas Yohanes 15 ayat 16, "Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam." Ertina, statusta sebagai bangsa pilihen enda labo erdandanken kiniulinta, kinitunggungenta, labo erdandanken kemauan kita, tapi kemauan Dibata. IpilihNa kita, ikhususkenNa kita, erdandanken keleng ateNa man banta. Bahkan i bas Efesus 1 ayat 4 ituriken maka mulai kin bena-benana doni enda ijadiken, kita enggo ipilih Dibata. Kita me bangsa pilihenNa. E maka, adina siidah statusta sebagai bangsa pilihen, kai nge enda tujun Dibata i bas milih kita jadi sikerajangenNa? Jadi enda pe penting perpulungen ni Tuhan, gelahna labo hanya statusta sebagai orang pilihan yang kita lihat, tetapi kita juga bisa melihat apa sih tujuan Tuhan memilih kita. Tujun Dibata i bas milih kita jadi sikerajangenNa e me gelah kita badia. Si peduaken, gelah kita la erpandangen, la ersalah i lebe-lebe Dibata. Tujun Dibata milih kita gelah kita badia. Badia ertina iserapken, ikhususken. Kita iserapken i bas doni enda nari. Kita tidak sama dengan dunia. Aminna pe kita nggeluh i tengah-tengah doni enda, tapi kita la seri ras doni enda. Kita kalak si badia. E maka, kita ipilih gelah kita enda la erpandangen, la kita ersalah i lebe-lebe Dibata. Adi ngerana kita kerna la erpandangen, kita akan dibawa ke alam pemikiran tentang persembahan. Ketika Tuhan meminta persembahan dari umat-Nya, "Persembahkenlah kurban, rubia-rubia si la lit cacatna, si la erpandangen, si metunggung ia jadi persembahan." E i bas konteks nehken persembahan. E maka ketika Tuhan memilih kita, gelah kita la erpandangen, e berarti gelah kita tuhu-tuhu tidak bercacat, tuhu-tuhu la lit si man pandangen i bas kita nari. Jadi arah identitas si peduaken enda, perpulungen ni Tuhan, mbabai kita selaku kalak si erkiniteken, geluhta enda kepeken la sembarangen. La banci kita mejarjar. Selalu kita dibawa kepada satu kesadaran bahwa kita bukan berasal dari dunia ini dan kita tidak serupa dengan dunia ini. Sidahlah maka kita berbeda ras kalak si deban. Alu bage, identitasta enda tuhu-tuhu teridah selaku bangsa pilihen Tuhan. Si peteluken, Paulus ngataken, maka kita e me anak Dibata. Identitasta si peteluken e me anak Dibata. Enda pe tuhu-tuhu membanggakan. Kita disebut anak-anak Allah. Erkiteken keleng ateNa, Dibata njadiken kita jadi anakNa. Sope kita langa nandai Kristus, kita enda kerina budak. Budak dosa. Kita iperkawan dosa i bas tengah-tengah geluhta. La ngasup kita ndarat i bas perbudaken dosa. Tapi Dibata enggo milih kita, enggo mengadopsi kita jadi anakNa. Adi ngerana kita kerna ngangkat ntah pe mengadopsi, kalak si enggo iangkat, iadopsi, ia akan meninggalkan keluarga lamanya, meninggalkan hak, tanggung jawabna, kebiasaan-kebiasaanna i bas keluargana si ndekah, e maka masuk ia i bas keluargana si mbaru si ngadopsi ia. Kerina hak-hakna, tanggung jawabna i bas keluarga si mbaru enda harus idalankenna. E maka, selaku anak-anak Dibata, si enggo kita iangkat i bas perbudaken dosa nari, kita enggo iberekenNa status si mbaru, e me selaku anak Dibata. Kita me ahli waris Dibata. Kai si lit i bas Bapanta e lit i bas kita. E maka, Yohanes pe ngatakenca i bas kitab Yohanes, nuriken Maka kita enda enggo ipetubuhken i bas kegeluhen si mbaru. I bas kita kerina enggo lit DNA Dibata, sebab kita anak-anak Dibata. Adina lit DNA Dibata i bas kita, kita enda anak-anak Dibata, e maka biak-biak Dibata e pe lit i bas kita. Doni enda ngasup ngidahsa maka kita enda me anak-anak Dibata. Labo hanya kita terjeng anak nande bapanta secara jasmani, tapi kita pe e me anak-anak Dibata, penerima ntah pe ahli waris Dibata. Jadi, identitasta si peteluken enda mbabai kita alu jelas ngidah. I ja pe kita ringan, kita enda anak-anak Dibata. Perpulungen ni Tuhan, kita memang merasa bangga atas identitas si enggo ibereken Dibata man banta. Tapi identitasta enda labo hanya identitas si ibelasken kita. Tapi identitasta enda tuhu-tuhu nggeluh i bas dirinta. Identitasta enda teridah i bas pengkebet geluhta. Jadi, labo hanya sekedar slogan yang dengan bangga kita mengatakan, "Aku adalah bangsa pilihan Tuhan. Aku adalah anak-anak Allah yang diberkati dengan berkat-berkat surgawi." Bukan hanya kata-kata si erbahanca kita menyombongkan diri kita. Secara arogan kita mengatakan bahwa, "Aku enda anak Dibata." Dengan gagah-gagahan kita mengatakan, "Ini loh identitasku selaku kalak si tek." Tapi identitasta enda menyatu dengan gerak langkah hidup kita. Terpancar, tercermin ise Yesus Kristus e arah kita kerinana. Jadi, identitas enda tidak membuat kita menjadi arogan atau tidak membuat kita menjadi eksklusif, menutup diri terhadap yang lain, dan juga tidak membuat kita merasa superior. Kita merasa diri kita lebih dari orang lain. Tapi identitasta enda erbahanca kita reh meteruk ukurna, meniru pengkebet-pengkebet Bapanta, sebab kita me anak-anak si ikelengina. Jadi identitas enda la hanya terjeng ibelas-belasken saja, tapi teridah, tercermin, terpancar i bas kerina pengkebet i tengah-tengah kegeluhenta. Identitasta enda mbabai kalak si deban ersura-sura merhat nandai Tuhanta Jesus Kristus. Identitasta enda erbahanca gelar Dibata ipujiken, ipermuliaken i tengah-tengah doni enda. La sempat ning kalak, bagah kin kalak Kristen, bagah kin anak Dibata, bagah kin pilihen Dibata. Tetapi dengan rasa syukur, orang lain melihat kita, "Oh, bagah kepeken anak-anak Dibata, bagah kepeken pilihen Dibata." Seh maka reh teremna manusia tek nandangi Tuhan Jesus. Jadi, selamat kita memeranken, ncidahken identitasta selaku kalak si tek. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, o Tuhan, katandu enggo ialoken kami. Pengasup kami ndalanken katandu e. Pegegehi kami, gelah i bas perdalanen geluh kami i doni enda, kami ngasup ncidahken identitas kami si mehaga e. I bas Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Siendesken persembahen pengataken bujurta, alu radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 281. Yesus kempak manusia, esken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Kin sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap nge kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ertoto kita kerna persembahenta. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas persembahen si enggo ipeseh kami, si enggo ipepulung kami. AlokenNdu persembahen kami. Jadikenlah persembahen kami enda jadi perkakasNdu i bas nehken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tuhan, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen. Bage pe Tuhan, i bas ndalani kegeluhen kami tep-tep wari, tambah-tambahiNdu man kami kepentaren, bage pe gegeh, gelah kami ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan. DengkehkenNdu pertoton kami, o Bapa, i bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin.